Үтөкүнүн эфирге сахасыр информационы берим бучаска. Россияга быгыларга келер сыл национальны халандары белем боллан. Манна ковид удары вакцина эметилде. Сайсары рыногар экке балыкка сыына чагынайдарттан үрдүгүнен агыллар сыынаны быгыга тыгыт камнаха мээстер энде талчуоттанар. Эка сумка тыыта оголорго көмөлөхүө орнайга чогун бырайы колохтонна. Сахасыргар болбут баһарга 15 кишини эвакуациялатылар, бир киши сорума суолланна. Бага кихе 5 чаха 19 минута агыта Нерюнгри баһарынай быгыр сулуспадыгар залатник бөһөлөгөр железнодорожная улустага турар 5 мендеменне жага баһар болбутун ийтиннердилер. Баһар 2 сетеске бар квартирага болбут, манна 12 квадратный метр енне асир мал сал таңас сап уокка болжамбыт. Отумуларыга сетте кихүлөлөдү. Эпидемиологическая тургу блиндердах республика дюнен агуанагас коронавирус касысты түбелтете бегергенне. Джакускай гауту тюет нерунгрига 19, алданга сунтарга агысты кихи сутулубут итиенне сетте луска, сетте гадери кихи кавиттабыт. Россияга прививкалар халандардара бегергеннен дробия харыставылын министре Михаил Мурашка эпидемиологическая онна серети быгыларыгар национальны халандары олор орталоругар коронавирус утары быгыга докумону бегергетте. Ковид утары булгучула вакцинаны анбастан 6-10 онна 10 агасаста ахтар тур орталаралара ирденер итиенне медицина юэрях социальны гелюхеттерегер жарга ырылахтарга 1 миллионтен элбах нехленелях кураттарга вакцинаны ылы эме булгучу. 10-12-тен 17-тегер дери састах оғыларға ковид утары бұғыны төріппі төрекөңілінен турорар болуқтыра. Дойдур дүнен білген коронавирустан әмтеніне ағар жон бағыяр ақсанра вакцина ұлбатақтар. Түйетере бұрығын кеге бұ бұғыны ұлбыт. Джакускайга быйылгы сезонга моңу тур намыгак салгын температуратын бүгүн белетээтлер ол курдук тахыржа 4-7-4-9 градус тымны. Манны күннерге тоңман төлүйбет иниттен кен коңсылас таңаһы атак таңаһын кетерге бырастыр сүбелиллер, атак элит арбактарын муннуну эдестери кугаактары карысты сылжарга сүбелиллер итенне кихи үлүү бастакы симптомдарын сөпке быхаран түргенник жаанар эрденер. Бирин болгону тухмандык ихиттен ирехин ден теория бар. Олата болгону урут болгону массажды рентилде бийин болот тип баккын тахыттан келеган просто калың таңанын хава механ онна ити чей бирен. Ну ванык бытовой жес ловит. Онна де брахын рыктахын. Он төлүйтүн хастаны кады туйды маныгытынан. А маныгытынан таңаскыт болла маныг. Калың ну, желательно тух. Натуральный булуктах. Он на тон тох полан. Челолог тут тох надо. Алдан эрисүрдүгөр бар кылайы бөһөлөгө уз алдан кийниттен сүйүшчеке километрге тейичи турар. Мөлтөк суллах истех ырах төлбө. Бу аспыт сайын манна уюр уота кең сиресиер сиен олог доктор оттук маха билимнилере ыраатам. Ол ихин жээлери кийнититтер ситимиген холботору ологтоох көгүлээхини өйүр тосхолго кирсер саналаактар сейли Екатерина Мосова. Усалдан кылайы бөһөлөгөр катоннук ааны суох алжаркай аңнаабытагам. Вот субу хуутаан имири сутуох курдук күдепчилене суухаан баран угарыйбытам. Олоннугар күөго юр бараксан кара куруң буолан билигин бөһөлөк жана чуга серген сахан оксубат кыстырмаспытын окторбот болубут диен айманаллар. Саас кар уулуннагана убайбыт сир уунан туалан мар бадыраан буолан трактор дагыны ыраппат үлгөрө буолу диен ыксыллар. Күн трактористер бурулан кийет биттер. Ону билечири мухайра ала. Чеге ира ала тракторда жас. Характергер кабинала топотолда кейет бапала. Онын бүйүк тута нахалхан проблема үскүр болду бу. Түйдан түйдан хилиге. Агарда сокту кермаштым бул бата. Бу манна өссө уну тахана индикетигер тиди туттута инген Дету только что деловой мастер костера, а грустук тогда был. Ему урготы вид, вирус урготы твоктем был лади. И резерват перел дадет кеде. Он мисса набора гарда сети бирере. Выход парк курдук, бу твоха зирха системы тархобан урба.
Уаллар джелерин кейін ититер седемге қол бұр сананы олықтоқтар бары өйілдер. Күргімінен мүнектабыттар. Оны олықтоқ көлігіне өйір программаға проекторын үйпіттар. Білігін Кылайы бүйелегер түрден үсігіл оғы оттубат, джелерин кейін қошуылнай сылытар. Оннағы сүй-сүрбі тоғыз джекерген бұтарған тымныйға мас қайтан көтеғон оғы күтті өрі тұстар. Был он маспутов по бафьях, карта масла будто видел. Бо корову куда бумаж, бумажных белем не мешала эта камера. Эскетун проектора сюмердехни туратана, корюллер убинен турбалары илгахтара. Илин он наргатун битрергнаут, аллата усая, букет долга холора, где-то он бесил кудук, он нанрак добытыгар, тют ил кудук те усая. Хобан, чтобы весело было, ладно, идет, чтобы весело. Он оттон, когда-то котельная бытка ей надо, он имеет вопрос, он оттон. Әмет ұспа үлілер баратуралар қолуыра. Түйесірігер жені оту кейін қошуылнайға қолбауын абралын Николай Тұрынтаев бұлырыңғырттан білер. Жем сыпсылас бұдан қолку сыңялан дейір. Олейін бүйелекке бартығар онлық ұслуобия тәрілен бағарар. Кәлер тұрларға арай бұ сүйіз бұрыған келетігер ұлары, оқтар ұларыларын атаплияныға центральный турбалар кеген көмен оранынар түрге оғысы келері болар дембен бағаған алақпын. Онтан бұл ППМИ программаға нәйлі кеме оны тұрарсаң көрдігі тұрды біт, онтан бұл қайдақ болар. Түйлік нәйлігер мағы әрбетен сахан оқсу алар күхалға болам. Арай нәйлігіне көғіләйінің өйір тосқолғы күйін кебістіктеріне кем намырғы әтем. Дағдан әттеққа бүйелік көқтеа жоны уапсай сүбенен бүніне спорт бұлақатын оңыр бұттарам. Қалыма үрағы туырғыр мостаны тұттар бұттара, аны кейін сетемге чағанай желері қолбату түйін сұрыққа көбілуйді. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Узалдан, Чекускай. Жакускайга сайсары рынагарты хайыстыватын продукциятын әгелгет ыта білген селеген сетен турар кеме. Манна балықтан сағалан отонғы әкке тие бұлыққа сөп. Олар әрі сынаны хая дәтерілті контролла абад, сүйегі сылғы етер жон төхе сынаға туттараларыттан суаттанан, онна атығы жон қамнаға турар местеген аренды төлебіре ағылан сына бұғылар. Қолабыр ұбағатен мұңытан бір келетін бір түгінші үс мүхек сол көбайға бұлыққа сөп. Күн бүгін әт атытығар анан 35 месте олықтынан турар, оны сәрге балық атытығар түрдің месте көрілі бүт. Бірді месте үрбет өтті түгінші баралары көрттен сұғыма. Олықтағанан бүлгіс шөйтшік, электроэнергия төлілілер. Онына бітті. Оны қолабыр түгі бұл электроэнергия төлілері ортотынан? Ортотынан дейін. Қас морозилка лақтырыптан, қолабыр әлбақ продукция лақ болдықтарына өсі түйет қолбанын тұрар болдығына ортотынан иккейін түгінші болар күлдік. Нюрбалуғығар район етеніне ұрбаны үйірпонда бюджет үттен бәйе жылалақтарға тұсыллақ көмен ұғылар. Қачықтыр мерелерге түбеспет ұрбанеттар көменен туғанан ұлғанлық оғыстар батылар. Роман Савинов салдыр. Бірігін бәйе жылыны арынан дұқуат келдерінерге дойды республикет түттен бару ұслу бетерелілер. Аны жамы ұрыты дұран қачақтыр мерелер кейденлер ұрбан сұрық қайыз қалыра. Республикада дойды қағынларыттан ночауаттарын толу ерге көрілілер көмеға көйен қапсы баттар. Маныға нүрболуғын залалтада орайуан қағынарыттан көмеға түксібет бәйе жылылы ақтарға көмек өрді. Санитарный пилонский идебил будет на бахачата русская битра. Он обиги не было уха жалтата. Руем бюджетом бастакан на республика обиги улахан качакты беремега улелеве колор бы беремене обиги предпринимателлер бы тегер арендная плата ларин улахан торговец центр дуле тохта буттарин ол бахлаячлар гатель тага обиги бу коммунальный расходтарин төлөбүрүн эми бирен турабыт. Аны быйылгы жылга экинчи үйбө бирге жылга бу алтынчы бүтэге жетинчи баштай күндөргө бу локдаун болбутугар бийге эмне бу район бюджетинен бу орус котторун толуяларга деген 300 такка тыгынча эмне көрөн турабыт. Октябрьскийн нэхилеголоктогу Артем Николаев ууны растыр станция этеринде улуус бир саамай бөдөң нэхилегин ырас уунан качыяр. Урбаны түсүк бүт орус котун толуярга 500 тыгынчалаак көмөгө тексен турар. Онан бээ жылатын сайындарарга эби кыяк берелинне. Бұйыға ханы хағылыр кейет оқтақ ба, олық үшігіл болады. Көмәлерден, бұл мана қайырды абырудың ет бәді болады, мөлінің дақы ғымалақ болады.
был ханга и поволомон илелен хагланерен бу скважинка ден эрге буху чергутем хаям ту илелен убутум болланан тохта наглаут скважината ну баянтан он та наглам хаван куттаран бу фильтрынан через баран он нарастана Сыл бүтүүтө Артем Николаев курдук Нурбалуухун каз доорбаанита улууска ханаттан көмөгөт кеште. Манатаханан алты несетеннийдерге качактыр мерелерге оостар бутурбааниттарга. Коммунальный расходтарын сабыналларыгар улуустан көмөк өрөлүнө. Улуус бюджеттен 500 тыгынча на возмещение затрат субсидия берилденер. Манатахана төтүгөнөн туханан хамда төтүгөм баайын Нурбалуугар клубника алдыбытабыт да. Егор Николаевич Егоров теңкей бүкене яхамия субсидия барды да. Дәлінен осы үшін гектарынан қаңыласыны елегер Савиновтар пасекалары ғарымия көмен ұғылданырар. Оныттан жарханға өлелер түнер болуын бір опытта ақын жағыз фермері ғар Прокопьев Галактион Даниловичқа. Бириген дойдурдунен урбан экономикага улахан ролонюр. Маныха бежалахтар сайдалларгар барат түттен тустах көмөкөрүлөр. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нурба. Улуспуттугар төмсүү горуна үтүү саналаа жанын 2-17 сылтан түмөнүлөлөр. Уяга сүрөхтө жан өссө бир үтүүнү түстүр саналара. Искен ырылаах оголорго көмөлөр проекттер алокко кийимде. Улуспут тугар общественной добровольческой тюмсю 2017 сылтан үгіз кен социальный хабаннақ проекторы олықы келерді. Улус кытылар арас тәрәхіннер, хамсағыннар сол бұлды бат кытылақтыра. Кем бағала қандық бар проекты кілін қатчаға оқ кытыны ұлын сәп, бұманнаттан әдер үтчатары ден бол баққа хастақты жан кытыны ұлын сәп, өттін үксін ақсын бұ активка үрінден 10-15-ке бар. Мен әлбек олақ ебін. Сардана оғыны сайынныра кенге музыкальны руководитін өлелі бін. Бұ түмсүйге сағалыны ғыттым бар бін. Улуску болар арас хаваннақ проекттарға үлден кеммер, оғылар бұттан үлден кеммер күтті бін. Бұ маңны өтеу жылыны улус бұтыр болар өтеу жылылар оңыр бұттан үйері бін, оны астына бін. Быйыл Рос молодежь қайысқатынан ғыраңы тексен 200 теордан тұхынша сол қобай, өйбіл үпілан 300 экосумка тіктерділер. Экосумкалар қатыламат сиіне учостыра ойулара әдер құдуғынюк Аяна Иванова әскейінен оңғылынна. Дағытан әттеққа бұ ою бірдігістәқ кейінігер өсмендеменне ақтаз же әркенігер мұрал болан тұрар. Бұ проект потенциалы 2 ғылақ болар, бастығыдаттан экологический, бұ именно білі пакет. Тары тұттуатыннар, экологияны қарыстатыннар ден болар, онында екі сыйла. Сумка атытыттан кирбит үпқатшы, бұл онкологический ғырылақ оғаларға көмі бұғытынан барыға. Экі сумкалар кейін атыға тағыстылар. Оның сақабыт сирен қаз бірде олықтауға, бұл үйтуе сана акциятығар күттір күқтақ. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бірджігістақ. Саныму дәді көрді көрсе қадер.